Benx gaax kaav naaiv. Daaih mv nzunc taaih video nyei loh. Taaih jienv video nyei ga'deix daaih. Ni, mv dauh naaiv heuc Muangx Fin oc, Muangx Fin Noiv. Mv dauh ninh Gux Fuqv. Mv dauh naaiv Gux Fuqv. Yiem naaiv mienh muoz doic aac, ndanv haaix louh, mienh muoz doic buatc liuz oix longc nyei fai longc tengx longc oc. Ni, haaix louh aac, ni zorqv bun ninh mangc. Zorqv bun naaiv mangc. Bun daaih naaiv bun mienh muoz mangc. Ni, bun mienh muoz mangc hnangv nyungc. Bun muoz-doic mangc gaax. Nzueic nyei nor. Gorngv gaax. Nzueic nyei oc nor. Mbuo longc tengx yie longc deix bun deix nyaanh nyei bieqc 7 oc nor. Nyei gux zoux daaih maaic aqv nor, mbuo haaix dauh longc aqv nor. Deix gorngv gaax hnangv gux. Mienh muoz aac, naaiv mienh muoz mangc gaax oc, hnangv mbuo nor fai yie ndatv daaih hnangv mbuo nyei nzueic oc. Nyei suiz yaac dorng aqv. Mangc gaax haaix norm mbaepc gauh nzueic, mbuo haaix dauh longc aqv, sangx oc. Mangc, zorqv bieqc naaiv gu'nyuoz gaax, daaih naaiv, fatv nyei mangc gaax. Bun ninh yiem ndeic jaax mangc gaax haaix norm gauh nzueic aqv. Mangc aqv. Nie, haaix norm gauh nzueic? Naaic gaax mienh. Aav dorc aac, aav gorx aac, haaix norm gauh nzueic nor? Sipv deix. Mangc gaax haaix norm gauh nzueic, norm sic gauh nzueic nor mbuo. Nyei suiz zuqc dorng aqv, mv benx ziux aqv naaiv. Mbuo mangc gaax naaiv, ninh maa ciqv haaix loh daaih nzueic gau. Daaih mingh ndiux cie oc. Mienh muoz sietv suiz daaih ciqv haaix loh. Mienh muoz sietv guei suiz mbuo. Longc deix suiz ga'naanh haic, lueic mv longc daaih lueic jienx. Longc wuov nqanx sietv wuov nqanx nyei oc. Muangx Fin Noiv แปลงร่าง nyei nor. Jangx benx mienh hietv benx janx nyei. Muangx Fin naaiv. Nor guanh maaih sin nyei. Guanh nyei sin nor. Naaiv m'zing mbuov haih cunx sim nyaqv nyei oc. Mienh muoz. Yie nor haaix louh naaiv nzueic lorqc. Naaiv ninh mbiungc liemh zuqc ninh louh jieqv nyei. Meih hnangv nor ziqv jienv nor zungv mangc mv buatc gu'nyuoz. Louh jieqv nyei, guai zoux zoux ziangx liuz naaiv daaih mbuo mangc mv buatc gu'nyuoz. Naaiv yie ganh zuangx daaih oc, naaiv haaix louh dorn naaiv. Mienh muoz haaix dauh oix longc nyei fai? Buatc wuov muoz-doic ziex dauh cien-ceqv maaic wuov haav zingh sienx nor buatc camv gorx nzueic gorx lorqc. Maiv nyaanh maaiz liuz haiz oix longc nyei nzuonx daaih zuangx jienv lauh ziangh daaih naaiv. Maaih norm ziex. Naaiv mv baac haiz ndatv, mv baac haiz nyaqv deix nyei. Hnangv nor faix naaiv i hnoi se duqv norm mi'aqv. I hnoi lengh deix. Louh hlo naaiv mv baac da'buo hnoi zungv nangc ziangx. Mv haih gorngv mbuox naaiv. Haiz longc camv nyei lorqc. Yietc norm haiz longc 200, 300 la'haaix nyei lorqc. Faix deix nyungc naaiv se 200, hlo naaiv daaih zuqc longc 300. Mborqv zuqc huv oc. Ndongc hnangv nor, zoi. Yie mv ndiux hnyouv lorqc, yie mv haih lorz hnyouv ndiux. Ndiux ging gouv fu'jueiv nqemh torngv haic cie naaiv. Yie la'guaih zoux ziangx daaih hnangv nor hnangv. Nzueic nyei. Nzueic. Daaih mborqv deix meih gux lorqc, ih dangh huv aqv. Nyei naaic dangh huv duqv nyaanh loh. Maaih longc nyaanh bieqc 7 deix. Zeiz nyei fai mv zeiz? Gorngv gaax. Gorngv joux mienh waac jienv aqv. Gorngv naaic. Hello nzueic nyei nor, mbuo buatc hello nzueic nyei, gorngv gaax. Meih mbuo buatc hello nzueic nyei. Hello nzueic nyei nor. Haih gorngv. Oix dauh oix ciqv deix mangc yie naaiv ciqv oc. Zuotc jienv nyungc. Zuotc jienv nyungc. Mbuo haih nyei lorqc. Maaih dauh baav nor haih. Mienh muoz maaih deix haih lorqc, da'gauh haih yie lorqc, yie nyei naaiv zoux da'guaih hnangv. Nquenc mv zoux hnyouv guai zorqv hello daaih naaiv zoux a'nziaauc, zoux daaih gaax mienh muoz nqemh. Tengx longc deix fai? Maaih gong oc, maaih gong zoux. Biauv nziaauc hnangv. Biauv nziaauc hnangv zoux. Ndeic lueic mingh. Hnoi biauv nziaauc lorz duqv nyungc zoux, guai zoux hnangv naaiv bli plaaix nyei. Yie dauh mienh muoz doic dongh wuov caux yie gorngv nziaauc wuov deix doic buatc kuh jatv lorz da'faam maah, mbuo buatc naaiv kuh jatv hoz naaiv. Yaac mingh gorngv tuoc bun ninh mbuo mangc aqv. Mbuo yie mingh gorngv tuoc loh, yie nziaauc gauh gaux aqv. สวัสดีค่ะ บ๊ายบายก่อน เร็ว สวัสดีค่ะก่อน สวัสดี mienh muoz doic yietc zungv nor. Nyei mbuox heuc Muangx Fin Noiv nor. Muangx Fin hlo yie ndiev กำแพงเพชร nor. Nyei mbuox heuc haaix nyungc? Orv, meih maiv mbuox, meih haih gorngv waac nyei hitv naaic. Meih nyienz haaix nyungc aah? Ih dangh meih gux nyei huv loh. Hello. Mv dauh Muangx Fin Noiv nyienz guai daaih ninh gux nyei waaic nzengc aqv. Naaiv maaih gu'jang cingv gaengh ziangx, aav lamh ziangx nzueic. Meih nyanc nyei, nyanc daaih meih gux nyei waaic loh.